faith prevails. Uyoyisa ukhona. Itsho ingongoma intshumayelo yami molweni izihlobo zami ezithandekayo. Bangathixo unganisikelele. Sonke masikhamle intsikelelo zokuba sezinyaweni zakhe. Khulu uThixo yaye akanantanga. Yaye uThixo ulecebo lomuntu ngamnye. Yeah, his providences are sufficient for us all. Yeah, haso suka kuye sisameze nje sonke. Ibingake uThixo kaSifayeli akanatha. Yakholelwa ke into yokuba xa sihlangene ngolu hlobo uThixo bakho. Okwesibini imvuselelo ezinje, especially in meetings. Yeah, programs like meeting. Kukhululwa abantu bawuThixo one-appointment nabantu ukukhulula uThixo. Yeah, sizokhululwa apha. Kuba ezininzi izinto esijabulene nazo njengosapho loluntu. Yeah, but uThixo uyakhuluma. Wanga ke uThixo wamazulu. Angasisikelela ke asongeleze asizamkhawula intsikelelo salini. Sizawujonga uverse 26. Verse 26. Sitsibe siyokufunda uverse 30. Chapter 14, the Gospel according to Matthew chapter 14. Verse 26. Verse 26, verse 30, verse 31. Yafunda ke nabayifumeneyo. Bathe bakubona abafundi ehamba phezu kolwandle bakhathazeka besithi ngisholo bakhaliswa ukoyika. Verse 30. Ekaloku ebona umoya unamandla woyika waza waqala ukutshona wakhala mositawukanga awukaleli phansi yento iphakamisiliso and xa ukhala usebenzela uba uve nokuthi. Yeah. Ithi ke iBhayibhile apha kuverse 30. Ekaloku ebona umoya unamandla woyika waza waqala ukutshona wakhala esithi Nkosi isindise. Uverse 31 ke uthi yena wasolula kwaoko ke isandla uYesu wambamba wathi kuye ehla wena ulukholo luncinane uthandabuzelani na. Zezo verse ke endifuna ukuba ndizalazi qha uyawuthi uzive. Iqalile ke ngoku kakuhle ukufunda phaa kuchapter 22. Into abandikhawuleze ndolathi eza verse ikhawuleze izifunde kwangoku zona ezi verse zintathu. Into yokokuba uthe kamqala atyela edwesisweni ndacinyelwa isibane. Kodwa kuba kumkhwa lapha efilini asiyenzi ke lapho thina ukubela abashimayeli isibane. Yena kunyela isibane kwavela kwamnyama kodwa indwebe kakhulu. Into ebhetele ezi ndizawuthetha ngazo maqala ndizifunde. Ndisigqibile ngoba noba ke kuba ke
yabona ulikhule lokucima izibane kanye ambrose ucima uyafuna yafunda ke ngoku the whole passage Bible yami ndiyifundayo beginning from verse 22 izawuthi kayithetha waza uYesu wabanyenzela kwa oko abafundi bakhe ukuba bangene emkhombeni bamndulele baye phesheya lo gama azindululayo izihlwele yena ezindululeke isihlelo lenyuka intaba sese uba athandaza kwahlwa ke ekhona apho yedwa kaloku umkhombe usephakathi kolwandle umtsilwa ngamaza kuba umoya ukuvela ngaphambili uthe ngowesine umlindo wobusuku wesuka waya kubo esithi wasuka waya kubo uYesu ehamba phezu kolwandle bathe bakubona abafundi ehamba phezu kolwandle bakhathazeka besithi ngumsholo bakhaliswa kukoyika wathetha ke kwa oko uYesu kubo esithi yomelelani ndim musani kukoyika uPetros wamphendula ke yena wathi Nkosi ukuba nguwe yitsho ndize kuwe ndihamba phezu kwamanzi wathi ke yena yiza ehlile uPetros emkhombeni wahamba phezu kwamanzi esiya kuYesu kaloku ebona umoya unamandla woyika waza waqala ukutshona wakhala Nkosi ndisindise wasolula kwa oko ke isandla uYesu ushushu liphuma emlonyeni wakhe livakala it is an audible voice of God but apha kuthi sifumana in a form of a book kasifunda iBhayibhile uThixo othetha nathi kasithandaza sube sithetha kunye noThixo umoya bam ke akulali kanti zawushumayela okwesibini I get frustrated bakuthiwa ukupixesha elinzima le-frustration kucelwa okokuba ndizokushumayela into ebanga loo nto kuba ndingumntu ndizawuthetha nabantu ngento kaThixo obaphakameleyo abantu uThixo ke wenze lento kuthiwa ye-risk management ukuba athande ukuba ilizwi lakhe lidandalaziswe ngolu hlobo lithumeleze within the limits of human agents ulwimi lomntu lubuthathaka ukutolika izinto zikaThixo kangangoba imizuzu okanye i-hour and a half endizayithatha apha uThixo ebezawuthatha 3 minutes agqibe okanye 1 minute kuba ngingumntu ndithetha nabantu ndizawuphuma ngapha ndiphume ngapha nditolika ilizwi likaThixo akululanga ninamandla ngaphezu kokuba sicinga kangangoba ndiyabulela ukunixelela tonight okokuba kuzawugqibela ngoko ke zihlobo zam ndizawucela nindiboleke indlebe yokuqala endifuna ukuyidandalazisa apha phambi kwenu Bhayibhile le uba uhamba nayo uyayifunda
uzawuphuma kunye nento ezimbini zinganinzi kodwa mandikuxelela ngento ezimbini. Umntu usengxakini kodwa uThixo uyahlanga. Njengoba umuntu usenkathazweni, umuntu usengxakini kodwa uThixo uyahlanga. Le nto ndizokuyithetha apha kuni namhlanje ndizoniqinisekisa okokuba uThixo unakho, uThixo uyahlangula. But umbuzo mnye esibamba ndizabe ndishwayelela apha ngaphambili sethibane le mayiphethelwe isawunda kakuhle manje yonke iyazalala ne ndingasebenzisi imayiki apha kanti ndinako uvakala. Siseko uvakala kakuhle. Enkosi kakhulu. Ya. Konje into eshiyekileyo kum nawe umbuzo othi do you believe? Uyakholwana kodwa. Uyakholwana inodo ukuba uThixo uyahlangula. And akho ndinamandla ngaphezulu. But uyakholelwa nalo. Okokuba izinto eziseyisayo uThixo uyazenza. Uyakholelwa nalo. Ukuba uyakholwa, sethwa uyakholelwa kulona. Ungabuphindi tipikisi ka uzawulala. Sethwa lento ndikhiba kuyithetha. Yona on its own, who's stress free, umuntu okholwayo akamelanga wane stress. Kuba lento umoka nayo uThixo seyigqibile. Kangaba iBhayibhile iphethe imali elithi ezi zinto simokana nazo, they are not peculiar, azifiki udilishene nazo long time ago. Kangaba abantu abafana nathi, they suffered the same way that we are suffering. But uThixo wabafunula. He elevated them. He helped them to rise above the circumstances. They managed to live, to survive. Bachongana no yeha bobo. Bayokulala bekholosile. Lando yayisenzeka kubo. Yile yenzeka kuthi namhlanje. Now ke ngoku iBhayibhile kwincwadi yamaRoma chapter 15 verse 4 ithi kwezabhalwa ngenxa ngaphambili zabhalelwa okwethu ukufundiswa ukuze ngalo unyamezelo novuselelo lwezibhalo sibe nalo ithemba. The larger part in the scriptures is the part of biographies. Imbali yonyana nentombi zabantu. Sisahamba kunye phofu masihamba kunye. Kangamba andinikele inyani. The Bible is the drama of salvation. And the Bible is a true reflection of the great controversy between Christ and Satan. Khango umamela ibabamba iphathe umphayo eBhayibhileni ibe iphathi yabantu. Njengoba uThixo noSathana bahlala behlangana emithini. Kangaba njengoba kwesositulo nje ulithafa ngedaba. Kangaba ithafa, I mean idabi eliqhubekayo, idabi lasemgqondweni eliqhubekayo lishushu ngaphezu kwedabi eliqhubeka eMiddle East.
had went to war, but in the verse you come back in the place of Tico or Satan by a Sama. Kama uko matukele nyani eti kama ba ngelesha sila people to live ya kume senchuma li on kumtu ngami kama ba njenga ndinicho ngilenje ikona into enitsinga kana disuthetha abantu kunwana okokuba ndiyithetha uba into enitsinga ndisikhasa kangaba ngoku eleba ndimanophakamisa amehlo ndijonge ndiyapha uba ikhona into even anything ayokana kangaba nam njengoba ndingapha phambi kweyoti ikhona into endicingayo one by one kangaba nendlela lenihleli ngayo ingenza ndicinge ngohlobo oluthile ngothile ndiphinde ndicinge ngohlobo oluthile ngothile idabi phakathi koThixo noSathane liyaqhubeka apha engqondweni kha wena awusaziyiqande lothi lingenise umthandazo wakho ukhophe kwesi situlo makoyisuthile finish kuba sawukumthandaza apha sihambe idabi lizawuqhubeka kangaba ngoku usanikwe just a pause for a moment ukucinga ngesasezulwini izinto otherwise kakuphunywa apha ushushu kwenjanje ushushu kuthi sonke edabi alinamfundisa alinamlebane edabi alinambhiliva nenambhiliva kha ishushu kha umntu wonke kuyafaka uba kunduzwana amandla angaqhelekanga angapha kwengqondo ucinga but uThixo makoyisa mamelana into yokuba iBhayibhile ndithi kanithetha nani ndithi ubukhulu benza umhlaba omninzi phaa eBhayibhileni ewe ngumhlaba ekubaliswa ngamabane abantu yonke laa mbali yabantu phaa eBhayibhileni ukalokuba neGenesis 50 kusuku eliDitheronomy yoqandwa incwadi ezithile kubaliswa ngabantu ya yonke laa nto ibaliswayo phaa kuthiwa kuwe ubomi bekholwa lithafa lokutshila kukaThixo elilizwe uba ungwanina njengowena ukhasambula nje uthusela uphuma ungene enkonzweni ubhidwa yilethi ukubhida kade ungene kulaa mnyango unyenenyeke ubhidwa yinto esendlini uthi kwefinish uthi uyahamba inkonzo kubusonele uba abantu bazawuthini otherwise imekwa yitsho ujongene nale nto ujongene nayo mandikelele phandle udeske uthi hayi mna uThixo akandiva uyithatha phi loo nto uThixo eyiphulaphula kangaka nje imithandazo yethu adaphulaphule nomthandazo wenqindi uyithatha wena ungumntana wendlu yokholo ude uthi uThixo akawuva owam umthandazo mamela le ngxaki ufuna isuswe yile ngxaki uThixo ayisebenzisa as a platform exelela abantu abanale ngxaki unayo okokuba yena Thixo nakho okokuba uba kayisusi ingxaki uza kugcina phaa kuyo but ubomi buzawuqhubeka ngokwikho but uThixo akuthwale ngamaphikokhozi akuweze imilambo engawelwayo akuweze ilwandle ezingenamasibuko uThixo ahambe nawe hamba nam ke xa ndisithi kuwe ngoku le nto othiwa uyicinga ingaziwa ngabantu ababenkonzo igrafu yakho izawudla kubo kere ujike uphinde uyijonge endlini ujongane nayo kakuhle le nto ungamonana nayo ube proud ngayo uthi xa uyijonga uthi uThixo uyiyeke ngahom ukusakhwela kwaphezu kwayo yi-platform kaThixo then you begin to celebrate kuba kule ngxaki yakho xa uthi kwehlele apha phezu kwayo exelele ilizwe uba ungubani na loo nto ithi uThixo in control of it
when things are running out of your control, is an indication that God is in control. There's no need to be frustrated. If you can I'm getting no talk. As a believer, when things are running out of control, then I'm not as a flame celebrating. Blind. Oh, my something put the sentence. I go back. For I don't know. He's also taking this and ask me to one answer besides that. Shall I have them bring here? Bible, I am at the club with food like in what he come at me. Nalapo, Simani Sangaman, Sisamo. Yeah, what come at me? Chapter 14. Canela 22. We are going to verse 51. Passage again is Shana 9. Kukwisi kwesi mbalwa endithanda ukuzalatha kwibali labantwana bakaThixo ngabafundi bakhe aba kuphunywa isiganeko sokutyiswa kwamawaka ngamawaka. Singena ke ngoku kuchapter 22. Kasingena kuchapter 22 iBhayibhile yakho izawuthi kuzothi emva koko uYesu wazidulula izihlwele. Uzibamba uYesu wazidulula izihlwele. uYesu wathi apha kwaba wabanyanzela. Zawuyela kwela gama lokunyanzela kuba niyalazi la gama lokunyanzela. Ngiyayazi kakuthiwa kuyanyanzelwa sube ingangeni but kufuneka inyanzelwe. Niyayazi loo nto. Ayingangeni iyanyanzelwa. Ya iBhayibhile wathelwa wabanyanzela. Sizahamba ngoba iBhayibhile isebenzisa ulwimi. Sizekho ke wasekuba wabanyanzela. Izawutsho xa isihla phaa ivula ukuba mabahambe baye ngaphesheya. Khawuleze bakhona emkhomeni bakhawuleze bahambe itsho ilatseka irekhodi le nyani ke. In short wandululwa ke nezihlwele. Then uYesu wenyuka wawuthandaza entabeni. Ya bendifunda ngokubeni khona limusi akakho obesozela. Noko awunakuze ufike enkonzweni ngaphandle uthakathi. Wozele ungeka ngiva ubesozozela. Loo nto ithi kuthiwa undijonga nje uve kamandi ulala. Ya ithi ke ngoku iBhayibhile bathe belapha. Ya uzothi ngumlindo wesine. Nangu Yesu yahamba phezu kolwandle siya kubo. Umlindo wesingabi? Sisahamba wethu. Umlindo wesine. Babona uYesu. Funa ke uzungayiphosi. Sebebona uYesu nje. Ya. Ukusukela ngela xesha bebephaya elwandle. Ngelo xesha bebengalo phaya elwandle. Ya. Kwaye ke bavuka ukugqithela. Kanti lavuka ukugqithela bazama ukugqithela. Yathi yangumlindo wesine. Then uYesu bengoku uzothi ngumlindo wesine. Ya bantu bakumbona bathi umhlolo. Babona umhlolo. Yesu wahamba phezu kolwandle bathi umhlolo. Ya then ke ngoku bakhathazela. Bakhaliswa kukoyika. Iphinde ndigqithe ngoku athi Yesu andim salukhala. Then ke emva koko athi uPetros because ukuba nguwe isho ndize ndihamba phezu kwama ndiyazi ndize
Yes. Ngitholise kangakuba ngifuna ukunika abashumayeli ukuthi kanishumayela ithanda ukhona naBhayibheli yafisa ukuba ube yithondise now kakuzala ke ngise hayi ungeza uyabona lapho uYesu uthi ewe yiza kodwa ukuthi yize Yes, nasikwazi lekaphela uthele esayi njalo wabona amazi itsho useBhayibheli angithi nje wabona amazi no then watshona akutho wabona amazi iboyika wakhala esithi inkosi isindise wathi uYesu wena uthandabuzela wena ukholo segqibezela ephaya uverse 31 zikhona izinto engithanda ukuzalatha esinokusishiya mhlawumbi sithethe mfana phambili but andisuthi xwaka kuba ndisekunika Bhayibheli. Eyokuqala into endifuna siyiqwalasele verse 22 of chapter 14. Xa evula uchapter 22, verse 22 about chapter 14 kule ncwadi kaMateyu izawuthi iBhayibhile wabanyanzela. Sisahamba kunye. Yeke wabanyanzela ingafuni icela phezulu. Don't argue. Xa uYesu ethethe into uwe stop. Kubikhona into ngabononga uwe ebonileyo yena. Kuba kuye there's no difference between the past, the present and the future. Between the vote and the two commentated. Kuye kuyafana kusibona zonke ngexesheni sethiba akangeni exesheni akakho within the time frame. He is out of the time frame. Wemshwa xesha Thixo akashiwa xesha okwesibini wemhlala izinto ungasiboni uzibona kancinci uThixo ubona yonke into. Wena awunawukwazi ukuthi ipast uThixo yedwa ukwazi ukutshintsha kangangoba uthiwa uthukwa ngepast uvele ube frustrated uyozixhoma uyathanda kuba ipasta awunawukwazi uphinde uyijimisteke yonzeka ipasta awunawukwazi uphinde uyikolekishe ngoku uThixo yedwa ukhenavile kulo ngxaki. Therefore eyona nto bangoba sizochaza ubunganga bukaYesu apha phambi kwethu ndifuna ukuba siphume sithembe uYesu. Abafazi abalapha bangaphumi bethemba amadoda baphume bethemba uYesu. Amadoda lapha angaphumi ethemba abafazi aphume ethemba uYesu. Abantwana balapha bangathemba abazali bathemba uYesu abanika abazali. Ona mtsimbi osemfundo zonke ngabantu benkonzo mabangathembi programs zenkonzo mabathembe uYesu wenkonzo. Mabeke amagqine leadership mabathi ntshuku mandla kasifuba sibanzi. Lidabi lana kuzonilwa apha epulpiti. Ningaboni manje ndishwabanisa ubuso uhle bamsa mfazi wami. Ekakhulu. Ngitshela hlala umhlaba ngamanusimeka kodwa. Amba nami kanti sithi kuwe uyaphulaphulwa uYesu and we ought to take him at his word. Kanamba ukolwa ndimkele inyani ndithi kungamandi inkonzo empilweni lebandla ngalinye lingasabela ngalendlela uYesu athetha ngayo. Ingangathi sesisezulwini olubethe ungaphola apha enkonzweni asingeke siphinde sibekho intentions. Yonke into ingahamba ngendlela yayo ukuba each and every individual ingaphulaphula uYesu. There will be no time of being wasted. Kuxoxwa imfeketho ngezinto ezingasintu ndawo. But because abantu benkonzo
nonsensical. Namhlanje sawudlulisana kunye neemeko ezingabalulekanga. Ii-destiny meko ezingabalulekanga sijikeshana into ezibalulekileyo. Kangaba we are with sinful soul as a church, sine-mistake enkulu to give and waste a lot of time in minor things than the major things. Kangaba ndibikele inyani ethi ndingayithandela yonke imizuzu yala mabandla. Ufike incwadi zemizuzu zitshitsha-tshitsho zigcwele yimicimbi. Uzawufumaniswa into enintsha phaya akukodwa umcimbi wokusindiswa kwabantu. Zizibongo nezibhekemeke nokudeva kwabantu kuba abasabeli uThixo ethetha. Into endizoyitshela uThixo yamanyelo. Mhlawumbi ndawuphela ka-22, I'm not sure. Kodwa hlala kakuhle. Ithi iBhayibhile wabanyanzela. Ngexesha abanyanzelayo kuchithwa ikhasi labantu. Usuthi xa unetshansi uye kuJohn chapter 16 siyavana. Uye kuJohn chapter 16 uzayifumana le record again. Uhambe nayo uqala phaa I think ko-15, 16 njalo njalo. Uhambe naso uzayifumana le record igqiba kuyifunda kuMateyu chapter 14 verse 22 up to 31. Uzayifumana kuJohn chapter 16. Mamela ngexesha uYesu abanyanzelayo uchitha ikhasi eliphethwe ngabafundi bakhe kunye naba bantu agqiba kubaphutha. Ugqityiwe umcimbi uphethwe. Eyona nto bayiphetheyo nantsi. Kuthiwa ngoku bethuna nani niyazibonela. Nanko yena umntana wethu. Sithi uba niyazibonela. Kangaba kwagqitywa phambi umntu into yokokuba makabanjwe anyanzelwe enziwa benkundane. Ngexesha baxoxa le nto uYesu awekuyo akaxelelwa yinto ehambayo apha phambi kwabantu. Qha ewe isandla sikaYehova sisifuthane uba singasindisi. Nendlebe yakhe ibuthuthu uba ingevi. UThixo ubona nengcinga engekafiki apha kuwe. Andazi ingcinga zihamba ngomoya. Kodwa uzibona ingcinga ukuba ngo-10 uzamcinga ngohlobo oluthile. Ubani ixesha? Ya, ixesha ngoku 7 minutes past 7. UThixo wazi le nto oza kuyincinga ngo-10. Seyilapha kuye. Uyayibona ke le. uYesu wajonga ngapha kwale ntintle kubo bezanayo. Bathi xa bexoxa uba lo mfo angangukumkani soze simama. Umcimbi wendlala wawusothi mntu. Xa iilofu entlanu sembini zinokwazi ukusityisa sonke apha zithi ke phethe yawuphela isaplayi yokutya sizawutyiswa apha. Number 2, lo mfo akho sifa ngasinyama. Loo nto ithi bethuna if sibheka phambili nalo mcimbi wokuba makabe ngukumkani noba i-Roman garrisons sisekusihlasela, even if our people are wounded by the Roman soldiers, he is able to heal them. Even if abanye babulewe, he is able to resurrect them. So in him we are covered. Therefore, wayinyuka la moya into yoba ngoku bazambamba ngetshova. uYesu wayikhekeza phakathi uthi kubafundi khawulezani namba mamelani laa nto ithi wabanyanzela uyangani khawulezani sithi khawulezani sithi wahambani sithi as I am speaking kwela nina godukani asikavaleli impahla abantwana baphandele kanani bantwaneni sithi banemizi akalayi bagodukani khawulezani ngexesha ethi iBhayibhile wabanyanzela aba ngapha bachitha izihlwele uchitha ikhasi abaliphetheyo nguYesu kuba abantu xa bezawubhenefitha bayakwazi ukugqiba into ngawe kuba befuna ubhenefitha. Nisekho asifani baninzi abasejele today baye baqoqa benefits ngomntu baqonda ukuba singamu
wakhazela abafundi bakhe delayed ibabe bephiramide bantu bazi uthe ngoselemkile bashiyeka besithi simyekela ngisimbambe ngokwenza kanjani basimyeke ngisimbambe kwabonke because esasikwele lesesile kawucinga wena i-5,000 ingamadododo unokuyicinga ze-multitudes ezo ngaphandle kwabafazi nabantwana kuba abafazi bahlala bebaninzi kunamadoda kuba iratio ayibhalansi abantwana babalwa abafana banemfazi engaka kuba wasimintwinhloko soze kungaliwa ngayo Nangona ngoku kwathiwa makaphumanda amadoda kushiye komama nabantwana nangathi akuphumanda kodwa uba ngathi makuphume omama bonke nabaledi onke namsedwa makaphume bonke ushiyeke amadoda engathi awushiyeka amadoda athi nawo madoda nani niye ngibona imeko akhoba repeat the mistake eyenziwe ngabafundi bakaYesu. They delayed. Ngekashiye swathi khawulezani uYesu ne-itinerary yakhe. Khawulezani ngekeshe ethile ukwi-spot right in the sea. Ukwi-area phaya elwandle ngekeshe ethile iyakhathaza ukukhwithela. Ambani ngoku luthi lufuna ukuchithela ngela xesha nibe senigqithile. They delayed. Let me tell you out imilindo mine bayithatha mithathu noma mine kodwa mandibali. Umlindo wokuqala umlindo ukusukela ku6 uya ku9. Umlindo wesibili is from 9 up to 12. Umlindo wesithathu is from 12 up to 12 in the morning. Umlindo wesine umlindo kusukela ngo3 ku6. iBhayibhile yami ngikuba kulifundela yona ithi uzothi uYesu ngomlindo wesine bephakathi elwandle bengene ngomlindo wokuqala. They were supposed to be earlier than that. Babanjezelwa yi-distance. Ibimelba bayabe within few hours, if not 1.5. Kuba i-distance abakufuneka babayabe. It was ±3 miles. But bayahamba usuku onke kwathi kwasekuseni. Because they failed to take heed to Christ's command. Don't repeat that mistake. Do it at his command. Don't delay. Take heed to his word. Obey and submit to his command. Kuba ikhona lento ayibonileyo wena ungayibonanga khawulezisa afelisha amasirayeli uThixo selethathe userious wathi bibe the patient kingdom nina ndibifakele ukuba nithi abantu babagodu nyani bawungena babafula basibu bathi bagoduke bakhutshwa nemali bayikhona nezinkonzo ngemihlobo nemiyalo esa you know ungasibala zonke as period kuthi kubona la period starting point longest period of prophecy u457 BC nalapho kwaphumuliswa nisetho undulu abantwana bakwaSirayeli and they delayed ngexesha badileyayo uThixo ubona ivili lomzabalazo kaHamani ozothumisa abantwana bakwaSirayeli
khona sekuvela Esther besithi if I perish I perish ekuphelelwe njani icommand yathixo ibewavukile amasango yathi magoduke bahlale eShushani bakushuswe eShushani umanzi yakuthixo ebona imfini lomzabalazo kaJonas. Listen very carefully izithunywa zezulu safika sathi Lord usengamani ikhawulisa ithi iBhayibhile Lord wazilazi. Let me tell you out uLord wayengasangasilazile wathatha umkakhe nabantwana bakhe waya kwendlela phambili abheke ngakulo umkakhe wayengasanga kwesisimo sethu sebezomdibana kunye nesihendo sokokuba jonge ngasemva nakuthimba ibhombu yomlilo esibhakabhakeni nakubetha kwesisimo sethu owayesindiwe kukho abantu namhlanje aboyameke efake ezilukamuncu zotshwala basisabanyapha enkonzweni abanye bacame bayishiye inkonzo kuba kulibazisa aba bantu who are in the place of trust balibala kusilazini balibala ziitricks zabantu umsebenzi wokwenza uzi abantu bayalibazisa uthixo ngaphasabata nesabata uthaso kokuba i-supply to sustain the church to move forward is enough. Abantu bathenga nge-budget bathenga ngento eziningi of which uthixo uthethile isilandinye wathi go forward inkonzo ayizi ukhokela inkonzo udishwe zingqondo awuzazi noba awuvuthula noba uvuthiwe sinyome ngabantu benkonzo enenye into kade bayilibala loo nto uba kuba kwixesha sihlale ezulwini sibuye endleni amameli abantu behleli bayalibazisa don't ever delay silibazisa ngoma yesibili endifuna ukucela kuyo ngiyacela before uthathe decisions be well informed, don't speculate. Uzokuthi utshowo apha kuwe hamba na uzungayiphosi kube demesha especially enkonzweni demesha inkulu kakhulu inqaba abantu bajonge nje esibhatyini awubazi ukho abantu abakwazi ukuhlala 3 years ebandleni engaziwa unyewu nje ohleli phaya the day yavela okokuba kwi-office akuyo yi-employer awufika abantu bakwazi ufike beyobuza ebemiyekile for 3 years ukubona bathina bakwazi ukuhleli namabenembenye ujonga esibhatyini umntu bathi uhamba uzuza konsuthi khapha ubungamazi ujonga esibhatyini kuba kaloku we elevate each other ngematerial things inesithabalala umsebenzi wonkonzo awuzi into zenkonzo azihamba siphethene nge-background zethu iphumaphi uhlala-phi uhamba nganoni ukuhamba ngomjikelezo usengxakini yiloo nto omnye kuba wayengaziwa yathi awuphuma inkonzo kwabuliswana wemaphakakazi wami abulisana bodwa bayazi nonomenemene bayazakahla nangu miphaya emveni kwathi sasa abanye bangena ezimoteni kwathi usapha ngoduka kuwashiya wathatha ngohlapha waya kwikhefu ekufutshane wakhangela betyiwayo uthexewela indlela utshaya isimoto yamtyuba kodwa nako kunelapha kaziwa kwathiwa ebephaa kulaa nkonzo kakubuzwa kubantu balaa nkonzo mazi miyo yayoyika indlela esizijongana nazo ezizalisi badedya nasapha kukhangela ngoku kuba kube common kuqala ne ephazamisa abantu engqondweni siyavana kuba kuyaphazamisa abantu engqondweni kuqala yaka if wasebhayi kodwa okay ndiyibhayela therefore uyazibona ngosezakho
sike singene nazo nalapha enkonzweni ende sike sizivyushe izinto sizicandlishe njengoba excel ufuna ukuthi ba andingomkhakha okuzona ufike kanti andingomkhakha siyazibona ngosesa ya esikhangeleka sininzi ya kuba kuya common yavakala abafundi bakayesu babetha kuya common kuba phamla area ya elokho Yesu usuka phaya entabeni ngeke samalwana estorm apha inguphansi phezulu uhamba usuke ayidamlindo wesine uYesu emsentabeni uyabathandaza. Jesus is praying for you. Kama kanifinish uthandazo ukumsolo womthandazo kaYesu abawenza igumbi eliphezulu ngabe uzubathi ngosa ngifike kwakhona kodwa bayithule kuyinkonakala sikonakala leshushu ngokuzaina speaking again eluziphambe ngaliphunzwa hamba nami bathi umshobe uYesu ithi iBhayibheli bakhala ngelizwi esisikhalo sabo. It was a cry of fear. Sisikhalo soloyiko siseko mamelani bakhaliswa yibese ngqondo hey nendibokuthupha ingqondo yakho ndiba ngona kakhulu iba ngisithi masibone kakuhle niseko awukhuli izinto zenkonzo ubeke silingile ufike ikhamithi ngigide ufike ubagquma ukhuze nabantu ibipowerful the it was well organized mandikelele phansi ikhamithi esasefuni nepowerful ikhamithi ekuthatha kule ndawo ngesiqhebe konzweni ibususa ikubeke komntana jonga witness yakho uyayazi witness yakho church uyayazi usilela ndawo uyayazi wasibona izinto akumshwela unyathela kusuka ubawo ingasakhame zakhe because the weak people ingafika khona lokuba nestress kwa unyathela kuzo uyasazi weaknesses zakho siseko i-camp meeting izokhalombo ikubeke komntana no mamela kusuxokisa abanye abantu uthi the camp meeting was powerful ushunyayele phakathi usaphelile kulanda keep quiet uyaqonda ikhamithi ngaloku izokuthatha la ikubeke la niseko yebo kulo sithanda ukuthi holy kupa ngomkhosi yebo ngomba ibeke it's this song a reality ukupila mkobosi ukuthiwe ukuthiwe Tẹ́gbà ni àkúzẹ̀lá jẹ́ ìkútìwẹ̀. Tọ́gbà uyàkúsù ní fake meeting. Ìjọba ikú tó ọ̀tún rúpù mẹ́bẹ̀ click second swing. Ibẹ̀ rúpù ẹ̀kọ́ ṣe rúpù ọ̀rọ̀. Upu mẹ́sì tó mi ní ọ̀tí máa bá ẹni rúpù ẹ̀kọ́ swing. They are your brothers and sisters, all of them. Yẹ́ sọ̀rọ̀ sọ̀rọ̀ mẹ́fẹ̀ẹ́sì. Sára bá fi ẹ̀rọ àjàfà kẹsàrà mẹ́fẹ̀ẹ́. What? Kàtí sáàtì dìfì. Ati mshoro makana imekaliswa huko usuiba makaliswa hiyo huko kala ngo usuka ipumu likandi city kuwe makana bezokulu batino ya mfanye kiswe identity kaukulo kuwe professora okuhlala awusukwazi umona ngikawuzokhulula uzawubona imisholo Yesu uzokukhulula kube izinto zithatha isikhathi uzibona isikhathi nengathi yokuthusa iphepha ayizawukhulula sisikhathi and ngoku the next thing makhala bazokhulula kodwa bayakhala anikukhuluma emadeni ingaba iMP yesifundeni uyakhala endaweni ba ngifaka uthaya ufike ngoba yes asikuba polisi kalo kodwa uyeje sihamba phezulu lapho sobakhulu naba bayakhala bese ngathi the whole night Christ is the solution but bayakhala
babamfanekiswe bese ngqondo susa ke uNkulunkulu isengqondo khawususa ibhayi ngqondweni ke uchiyesi iBhayibheli lephaphana ngikube noYesu apha phakathi dibana nawo phaphana baphela apha ngayiphucula ibali wathi Yesu samkhala ndini mamela ithi ke ngokuyiyo yo ithi ke ngokuyiyo ukamfaka ngoyithondisa wathi Yesu Phuma Petros ngene manzi uthi ubani nama ngise ngihamba phezulu akuhanjwa phezulu kwamanzi kuyadala but he obeyed Christ's command. He walked on the waters of the sea. Wahamba cha ejogeni Yesu ilishwa wevuguguga kwamaza wevumoya ithi iBhayibheli wabona amaza nomoya wayisusa ifocus kuYesu waseNazaretha. Then he began to sing. Eyane izondiphukumisa kwelibali into yokuba njengoba ekhala nje mamelani bakhala ilukhala lokuyi then apha uPetros uyaphinde uyakhala sise but ngoku uPetros ukhalela kuYesu Nkosi ndisindise yeah zizikhalo zibili it is the cry of fear and the cry of faith iyafakala le andani khala sengibamba ukhala khala but sukhala kusoyika senjiba lokuyoyika but ikhalela kuYesu iyafakala le na khalela kwani khalela kuYesu Yesu ke ngokwathi hlawena ukholulani mina umdla wami ke ngokuphakula khona umncinane asefana. It's better a little faith than none. Kungcono ukholwa omncane kunokubana. Zayidibanisa ke noJohn chapter 17 verse 20. In fact, no, Matthew chapter 17 verse 20. Zayidibanisa. Akwakukholeleni ilunga ngokhozo lemusta. Benyathi bendaba mayisuke. Sisaba uPeter kulomanzi awayitshona ngobahlanga lokholeleni. Praise God for the faith uPetros awayinayo. Ufaka ukukholo kunga mustard seed. Mustard seed but iyakho. Sisisaba so all colonial exercise that faith. Luzawuyela ukukhulu ukwazi ukujongana namasi nenkathazo. Uyoyisa ukho. Amen.